A o le a tatou faasoa i le Afioga a le Atua i le lauga i le Suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. O le autu ua ou filifilia i lenei taeao e faapea sona faitauina, o Iesu o le tautai fua matagi. I se isi ou faaupuga o lenei foi faitau, o le taitai e pule i le vasa. Po o Iesu o le tautai fua matagi, o Ia foi o le tautai e pule i le vasa. A tatou faitau ma tatou malamalama i le tusi sa tatou faitauina i le Feagaiga Fou, o lo o taoto ai i le fuaiupu e 25 ni laina ua ou filifilia e faamamafaina pe avea ma matua. Fai mai le faitauina o le fuaiupu e 25, “Ua fetalai atu ia ia te i latou, O i fea ea lo outou faatuatua? Ua matatau lava i latou ma ofo, ua fetautalatalaai i latou, O ai ea lenei? Aua ua fetalai o ia i le matagi ma le vai, ona usiusitai ai lea ia te ia.” O nai laina ua ou faamamafaina, o le fesili po o le feupuai a le ausoo, o ai ea lenei? O ai ea lenei ua usiusitai i ai le matagi ma le vai? O le fesili lea o lo o tanumia ai finagalo ma loto, a o faamoemoe o le ausoo, le faamatalatalaina o le latou mafutaga ma Iesu Keriso, ae peitai o lo o pogisa pea i le le mautonu po o le le talitonu o Iesu Keriso o le Alo o le Atua soifua. Fai mai le faamatalaga e pei ona tatou vaavaai i ai, o le tali lea o le fesili lea ua ou faia ma autu, o Iesu o le tautai fua matagi. O le tautai na te iloa uiga o le vasa. O le tautai na te iloa uiga o matagi. Na te iloa foi le malolosi e oo lava i le taimi e oso ai le afa, ua malamalama ma ua pei o se ao i le tautai lona faitauina o le tau. Ona fai mai lea o le faamatalaga, o le tautai e pule i le vasa. O lona uiga, aisea e avea ai o ia ma tautai fua matagi? Leaga o ia o le pule. O lo o taoto ai i ina ia faailoa atu i le ausoo, le ausoo le malamalama, le ausoo le talitonu, le ausoo tuufesili, a ua loa ona tatou mafuta, a o lo outou fesiligia pea, o ai Iesu? Fai mai le tala a le Tusi Paia, Iesu e pule i le vasa. O le Afioga a le Atua e tautai ma fagota lo tatou Alii i so o se ituaiga tau, ae masani foi i so o se ituaiga matagi ma sona malosi. Fai mai lea o le faamatalaga, o le tautai lava ia, po o Iesu Keriso, e pule i le vasa. O le feau la e momoli mai e le Tusi Paia po o Afioga a Iesu Keriso o lo o faapea, malaga faatasi ma Keriso. O lona uiga o lea faamatalaga, o le tautai na te iloa atu le fili ma le tiapolo, na te iloa atu peau ala, na te vaai atu i peau logovaa o lo o faatali mai le vasa. O lona uiga la, e tatau ona tatou malaga faatasi ma le tautai na te iloa atu faafitauli o lo o faatali mai mo le tatou faigamalaga. O le finagalo o Iesu Keriso, fai mai le Tusi Paia, tatou o i le isi itu. O lona uiga o lea faamatalaga, e le tumau lou ola i le soifuaga nei. O aso uma o le tatou folauga, tatou te savalivali e pei ona fai mai o le feagaiga tuai, e savali i le ao atoa ma le po. Fai mai e tu le ao faaniutu i le ao na te taitai i le ala, a o le afi faaniutu i le po na te faamalamalamaina, auā e savavali i le ao ma le po. Faiva faa-Keriso, faiva faale-Kerisiano, e le o se faiva e malolo. O lau tautinoga ma lau molimau ia Iesu Keriso e fai pea i aso uma. O le galuega e faifai pea i le aso ma le aso, e le na o le Aso Sa. O lona uiga lea o le fetalaiga, o le faiva e savali i le ao atoa ma le po. Fai mai lea o le tala a Iesu, tala lea sa tatou faitauina i le Luka, ua manao le Alii e malaga i le isi ituvai. O la e taoto ai i ina le faamoemoe o le Atua, Kerisiano e le gata i le soifuaga nei, lau savaliga. E finagalo le Atua ina ia faaoo oe i le isi ituvai. O le a le isi ituvai? Lona lagi la e faatali mai. Fai mai lea o le faamatalaga, ua alu le malaga ae oso le vai po o le peau i le vai ma tupu ai matagi ma oo ina lofia ai le folauga. O le lofia lena o le folauga ua fesiligia ai le faamoemoe. O le fesili mo i tatou, faafia ona lofia lau faigamalaga i le tausaga ua mavae? Ua faafia ona osofaia oe i faafitauli? Ua faafia ona lepetia lou sa? Fai mai le tala a le Tusi Paia, fafagu Iesu. Le finagalo o le Atua e ave i tatou i le isi ituvai o lo o faatali mai ai manuia, ae tautai folau ai lona mana. E le mafai o se tatou malosi, e le mafai o se tatou poto ona momoli lou soifua ma lou ola i le ola e faavavau, seivagana ua e fafaguina Keriso. O le a lona uiga o lea tala? Vaai Keriso ia malaga faatasi ma oe. Ia tofa le Alii i lou sa. Ia tofa le Atua i lou loto i aso uma ma taimi uma e pei ona Ia finagalo ai, ina ia tatou ola folau o i tatou o fanau a le Atua. Mai lea o le faamatalaga, faafio Iesu i lou loto. Na pau lava lea o le feau ma le galuega na afio mai ai Keriso ina ia faatalitonuina o tatou faamoemoe ma o tatou loto, ua na o Ia o le Alii ma le Faaola e tatou te saofaga ai i le lagi ua tapena e le Atua mo oe ma au. A o fea e nofo ai? Fai mai e tofa i lou sa. Tofa i lou sa, pe moe i lou vaa, pe afio i lou loto. Aisea? Ina ia faigofie ona e fafaguina. E mamao loa Keriso ma oe, fai mai le faamatalaga, e te fiu e valaau, e te fiu e fono, e le lagona mai. O la ia a Isaia? Saili manu o maua, valaau manu o lata mai. Afai e i ai Keriso i o tatou ola, o ia o le tautai fua matagi. Na te iloa mea e tutupu i le lumanai. O le uiga o lea faamatalaga, aua tatou te popole i le aso a taeao. Aua tatou te popole i mea e tupu i le lumanai. Aisea? Leaga o lea tatou te malaga faatasi ma Keriso. Fai mai lea o le faamatalaga, tala a Esoto i lona mataupu e 13, fili fogavaa se tautai. O le upu lea fai mai e faaaoga i se tautai na te faatautaia ia sa o tautuuga po o faaga a tama i le tai. Fai mai lea o le faamatalaga, pe a e silasila i ai i le tusi o Esoto, ina ua tuu mai e Farao le nuu, ona fai mai lea o le tala, e latalata le oso atu i Filisitia taunuu i Kanana. Ae fai mai le faamatalaga, o le fili o le fogavaa a se tautai ua faataamilo ai e le Atua. Aisea? O lona finagalo ina ia aua ne i e palaai i le taua, ona faigofie lea ona e toe manatua Aikupito. A latalata lau alu, na ona e faiaina i le taua e toe manatua Aikupito. Toafia i tatou ua manatua Aikupito? E toafia e na malaga i le vaa lea? Sa folau faatasi ma lau susuga ma lo tatou ola. Aisea ua toe foi ai? Latalata le folauga. O le mafuaaga lena o le sau o le tautai na fili fogavaa ina ia ona faia le auala e faataamilo ai Israeli. Fai mai le faamatalaga a le tusi e pe a ma le 3 aso o le savaliga. Ae faataamilo e le Atua e 40 ao, 40 po. O lona finagalo ia faatumauina lou ola faale-faatuatua. Aua ne i e manatu na ona e talia nei o Iesu ona e sao lea i le ola e faavavau. Ou te manao e tau ia te oe e umi le folauga. E i ai taimi e te toe manatua ai Aikupito. E i ai foi taimi ou te toe manatua ai mea tuai sa ou faia. Ona ou toe foi loa lea. Fai mai loa lea o le tala a Isaraelu, sili lava Aikupito, e latalata i le afi e tunu ai le ulo, tunu ai le tufaaga, ae galo ai le foai fua a le Atua i lou ola. O le finagalo o le Atua, fai mai o le ao faaniutu. Na te taitai oe, o le afi faaniutu na te faamalamalamaina o tatou ala. O lona uiga o lea faamatalaga, folau faatasi ma Keriso. O Ia o le malamalama, o Ia o le taiala, o Ia o le taitaiau e manuia ai folauga ma tini taunuu ai le ta savaliga. Tele nisi o manatu fai mai, a e talia nei Iesu ua e sao i le lagi. E i ai foi nisi aoaoga e fai mai e le mafai ona lusi lou faaolataga. A o le tala a le Tusi Paia, e manaomia lou faatinoina o lau tautinoga ma lau molimau, Iesu Keriso lou Alii ma lou Faaola. Faatino faafefea? Ola ai. Moe Keriso i lou loto, tofa le Alii i lou sa, ina ia e foliga ia te Ia. Faia mea e tusa ma Lona finagalo. Aua ne i na o le tatou alalaga, le Alii e, le Alii e, ae le faia Lona finagalo. Le a Lona finagalo? Talia Iesu e fai ma Alii ma Faaola. Talia o Ia i lou loto, ia nofo mau, fai mai le aposetolo, o lou tino o le malumalu lea o le Agaga Paia. O lona uiga, o le afio o Iesu i lou loto, o le faatumuina lea o lou ola i le Agaga Paia. Le Agaga Paia e tautai folauina lo ta sa, le ta savaliga i lenei tausaga. Le Agaga Paia na te iloa atu faafitauli aemaise o le oti o lo o faatali mai. Faalototele ai lau savaliga. Faalototele faafefea? E le gata i lalo nei. E i ai le isi ituvai. Aua ne i e popole pe fano lou soifua ona o le mau ia Keriso, auā e mautinoa e toe faatuina oe e le Atua i le ola e faavavau. Le ala lea na afio mai ai Iesu Keriso. le alo faapelepele o le Atua, na ia tuuina i le satauro ina ia maliu, na ia tuuina i le tuugamau ina ia tanumia, na ia toe faatuina mai i le oti ina ia e manumalo ma ou ola e faavavau. Ekalesia ma i tatou uma, ia moni Keriso i lo tatou ola. Ia moni Keriso i lou finagalo e loloto ai lau tofa ma mamao ai lau faautautaga. Taitaiina o lou aiga, le taitaiina o le Ekalesia, le taitaiina o lou nuu, le taitaiina o lou atunuu. Ia agalelei le Atua ma faamanuia faiva ma tiute, feau ma galuega o lenei tausaga ua tatou savalia, 2024. Ona o Iesu. Amene.